Rom khuami hnenih Paul cakuat bung 7 cang 1 in cang 25 tiang siarnak kan nei tlang pei. Ṭhitawknak ihsin tahṭhimnak. U le nau pawl, nannih tla cu nan zate in Daan thu a theitu nan si ruangah atu nan hnenih ka sim dingmi hi nan theih ciami a si ko. Minung cu an nun sung lawnglawng Daan in a uk ti nan thei ko a si lo maw? Tahṭhimnak ah pasal nei nunau pakhat cu a pasal a nun sung lawnglawng Daan in a uk. A pasal a thih asile ṭhitumnak Daan ihsin a luat a si. Curuangah a pasal a nung cingin mipa dang thawn an um tlang a si ahcun ṭaangṭawm sualnak tuahtu a si. Sikhalsehla a pasal in a thihsan a si ahcun midang a pasal khalle ṭaangṭawm sualnak tuahtu a si nawn lo. Ka u le ka nau tla, nanmah ih thuhla khalah hin cuvek ṭhiamṭhiam in a si. Daan thu ka rel a si ahcun nannih cu Khrih ruangpum ih taksa ṭhen nan si zo ruangah a thimi nan si. Asinain atu ahcun Pathian hrangih rah ṭha nan rah theinak dingah thihnak ihsin thawhter sal a simi pa ih ta nan si. Ziangtintile kan milai si daan vek ih kan rak nun lai ahcun kan taksa ih sual hiarnak cu Daan in kan taksa sungah a cangvaiter ih a rah kan ngahmi cu thihnak a si. Sikhalsehla atu ahcun Daan ihsin kan luat zo. Ziangtintile sal ih in rak tuahtu Daan hrangah cun mithi kan si zo. Ca in nganmi Daan hlun hnuai ah si loin thlarau lamzin thar ah Pathian kan rian a si. Daan le sualnak. Cuti asile ziangtinso kan ti ding? Daan hrimhrim hi sual a si kan ti ding maw? Ti naisai hlah. Sualnak hi sual a si ti in theihtertu cu Daan hi a si. Daan in midang thil daw hlah i rak ti hlah sehla midang ih thil dawt cu ziang a si ti ka rak thei lo ding. Asinain sualnak in cuih thukham cu hmang tahratin ka pumsa sungah duhhiarnak a phunphun a thoter. Daan a um lonak ahcun sualnak cu a thi a si. Keimah khal hi Daan tel loin a nungmi ka rak si. Asinain thukham a ra thlen tikah sualnak cu a nung ih kei cu ka thi. Nunnak petu dingah timi thukham cu ka hrangah cun thihnak a si. Sualnak in tikcu ṭha a ngah ih thukham cu a hriamhrei ah hmang tahratin i bum ih i that a si. Cutiin Daan amah ngaingai cu a thianghlim ih thukham khal a thianghlim, a dikmi a si ih a ṭha zet. Cuti asile a ṭhami cu kei ka thihnak riangri ah a cang a si maw? Si hrimhrim hlah. Thihnak tuahtu ngaingai cu sualnak a si. Sualnak in sualnak a si zia taktak kha fiangte ih langter dingah ṭhatnak kha hmang tahratin thihnak cu ka parah a thlenter. Curuangah thukham in sualnak cu tuksumza sualnak a si zia hi a langter a si. Minung sunglam buainak. Daan cu thlarau lam ih thil a si ti kan thei. Asinain kei cu tisa mi ka si ih sualnak ih sal si dingah zuarmi ka si. Thil ka tuahmi hi a tican ka thei ṭheu lo. Ziangahtile tuah ka duhmi kha ka tuah lo ih ka duh lomi sawn kha ka tuah. Tuah ka duh lomi ka tuah ruangah Daan cu a dik tiin ka lungkimpi ti a lang. Curuangah hiti ih a tuah rerotu ngaingai hi keimah ka si lo. Ka sungih a ummi sualnak a si sawn. Minung ka sinak taktak sungah ṭhatnak zianghman a um lo ti cu ka thei. Ziangahtile a ṭhami tuah duhnak thinlung cu ka sungah um hmansehla a ṭhami ka tuah thei hrimhrim lo. Ka tuah duhmi thil ṭha kha tuah loin ka tuah duh lomi thil sia riangri sawn kha ka tuah a si. Tuah ka duh lomi ka tuah a si ahcun a sullam cu a tuahtu kha keimah ka si lo ih ka sungih a nungmi sualnak a si sawn tinak a si. Curuangah ka sungih thil a candan zia cu ka thei. A ṭhami tuah ka duh tikah ka hrilsuahmi cu a ṭha lomi hlir a si. Ka sung muril in Pathian ih Daan ahcun ka lung a awi. Sikhalsehla ka taksa sungah hna a rak ṭuan vetu daan dang a um. Cuih daan cu ka thinlung sungin a ṭha a timi kha a a rak dotu daan a si. Cumi cun ka taksa sungih hna a ṭuanmi sualnak ih daan hnuai ah sal bangin i taanter. Mi lungrethei ka va si so! Thihnak lamzin a pantu hi taksa pum ihsi hin zoso i runsuak ding? Pathian hnenah thangṭhatnak um ko seh. Pathian amah in kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin i runsuak a si. Ka sidan ngaingai cu hiti in a si: keimahte cun ka thinlung lawngin Pathian daan cu ka thlun, asinain minung ka sinak taktak cun sualnak daan ka thlun a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.